Kızım. Fatma Ana. Hoş geldin kızım. Gel bakayım kızım. Kızım. Ne oldu yavrum? Yavrum. Ne oldu kızım? Bir de beni. De kızım hadi. Annemin gelini. Oh. Oh kardeşim. Babamın burada bir akrabası var. Hava. Terzi. Bugün Toprak'la Havaala'ya gittik. Havala bu gelinliği anneme dikmiş. Ama giymek nasip olmamış. Ah benim talihsizim. Ah benim kardeşim, benim ahretliğim ah. Sana nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum ama... Öz babam... Anneme bu gelinliği getireceği gün ortadan kaybolmuş. Havvala dedi ki... Atabeyler öldürmüş babanı. Tamam yavrum. Atabeyler babanı öldürdü dedi. Öldürmüş babamı. Tamam kızım. Tamam yavrum yapma. Toprak onlarla konuşmaya gitti şimdi. Kızım kendine yapma kızım. Sakın kendine yapayım deme. Bak adalet yerini bulacak yavrum. Bulacak sen gör bak bu sefer bulacak kızım. Kızım etme ne olur yavrum. Etme kızım etme kızım ne olur.